Nii, tervist, minu nimi Risto Ränk ja vaatate Risto Ränk Farmi kanalit. Täna on 10. oktoober ja meile tuuakse vilja. Tuleb kaks suurt big bagi, mis on tõenäoliselt kokku keskelt läbi 1400 kilo. Ja siis me peame panema selle kõik ette maha, tõstab traktor ja siis me küpeldame selle kõik ämberaaval sinna kasti. Ideaalne oleks see muidugi, kui oleks suur toru ja ta saaks lasta selle meil torus sinna kasti, aga seda meil kahjuks veel ei ole. Nii et viljahoidla on meil ka tulevikus ikkagi vaja plaan ära teha, nii et hakkame pihta. Vaatame, kus traktor tuleb ja läheb tööks. Tõige päris. Ja siin kandis on vilja vaja, siis Sirbi Aavo on teie mees. Tore mees. Toob vilja koju kätte, kiiresti, lihtsalt. Siis siin on nüüd 1400 kilo nisu, puhast nisu ja see ämber on 10-12 liitrit, kui nii võtta, siis umbes 10 ja sisse läheb ja on kaks ämbrit ja kui nüüd keegi, oota, siin on 10 liitrit ja nüüd võib arvutada keegi, kui mitu korda peab ämbriga tõstma vilja siia tünni, selle valame kõik vilja täistena. Teeme liini või ma võtan siis elada. Jah. Eks! Järjest. No nii, kott number 2, enne vihma sisse. Tubli, aeroobne päev. Vähem tünni täis ka, on see sees midagi? Ta süüa. Ühti hakkab sadama. Tere hommikust jälle. Kuupäeva ma ei tea. Kaks päeva edasi sellest viljatoomisest, siis saad ise arvutada, mis kuupäev on. Vilja saime ilusti sisse enne vihma. Täpselt niimoodi, et viimane ämbritäis läks sinna kuuri alla ära ja siis hakkas tiputama, et väga hästi läks sellega. Et vili kindlasti ei tohiks siis vihma kätte jääda teil. Ja ka mul. Oli vilja päris palju, nii et ma ei mahutanud kõike seda sinna tünni kasti ära, mis mul on, et natuke on kottides ka veel. Aga praegu pardite süüa, putimaja lähme ja tänane video on siis, kuna sajab vahepeal vihma, vahepeal saab, on päike, niisugune huvitav ilm on, lähme vaatame ja sorteerime ära siis vutid, et kes on emane, kes on isane. Et lähme vaatame seda, et see, mille järgi ma seda määran, kohe näitan, et see saab siis ainult määrata niimoodi, et kui lind on juba suguküps, tõenäoliselt. Võt. Nii, kuidas siis vahet teha emasel isasel linnul? Et siin puuris praegu seisuga on isased ja koridori viskar emased. Ja on sorteerimata mingi portsel. Nii, püüame kinni. Olukord väga lihtne. Keerate vuti tagurpidi. Puhutan natuke suled eest ära. Üks põhja läheb siia, teine sõrm põhjal siia tahapoole ja pigistate. Ja kui tuleb valget vahtu, siis on isane, kui ei tule, on emane. Tegelikult ülilihtne, eriti nende lindude puhul, kes on ühte värvi, näiteks nagu need valged vutid kõik,
siis on neid muidu üpris raske sorteerida. See on paks mulk juba. Pigistame ja vaatame. Siit ei tule midagi. Järelikult on emane. Ja pigistama ei pea tugevasti, selles mõttes, et see pigistab sõna kui pole üldse õige. Õrn surve ja kui on isane, siis sealt kohe pritsib välja vahtu. Lebotavad seal nurgas. Näete, see on isane. See on küll noor isane. Tuli vahtu natuke vähem, aga tuli isane. Läheb puuri. Isased peidavad ennast siin tagapool millegi pärast. Algus ma kartsin, et ongi ainult emased. Siin on tõenäoliselt kana. Seal on lihtsalt see vahe, et kui te vaatate, siis see muidugi vabandan sõna pärapõhast, aga kui te pigistate sealt õrnad niimoodi, siis mõni lind võib välja ajada muidugi, okei, ütleme välja heiteid siis. See on viisakam sõna, et siis see ei ole sama, näiteks see on kukk nüüd, see on valge vaht, siis on kukk. Kui tuleb sügest vahune välja heide sealt, siis see ei ole see, sest see on teist värvi, et siis on tõenäoliselt kana ikkagi. Siit ei tule midagi, see läheb sinna koridori. Ja kanad piskame siis siia boksi tagasi, kui on sorteeritud. Ja kuked lähevad sinna koridori ühte puuri elama. Vaatame natukene broilerite sööki ette. Jääb kukk tõenäoliselt. Eks siin võib juhtuda, et nagu mõni kukk läheb kanade sekka, mõni kana läheb võibolla kukkede sekka. Näete, ilusti valge vaht tuleb. Kindlasti kukk. Ja muidugi, kui te näete, et keegi kireb teie, siis ta on ilmselgelt kukk. See on ka kukkepais. See on kana. Praegu see tundub, et kanu on isegi natuke rohkem kui kukkesid. Mis on alati positiivne. Aga ega kõik kuked ei lähe ka lihaks, peab jääma ka neid tüüpe, kes viljastama jäävad mune. Sest kuna meiegi nägite ilusti näha, et on kukk, valge vaht tuleb tagant. Kukk. Et mingi ports peab ikkagi jääma neid tõudäkke ka siia. See on kas liiga noor või on ta kana. Aga vaatame kõik, kes siin boksides on. Vaatame üle. Seda sorteerimist tuleb veel teha seal teise boksid ka, kus on neid eriti palju, aga seal on liiga noored alles. See on täitsa kana. Nii, mis sina oled? Kana. See on kana. Ilus valge rinnaga kana. Teid on tõesti palju siin. See on kukk. Vaadake, kukkede kari on siin. Alati on tore, kui te tulete ise siia, muidugi ei pea püüdma. On kana.
Võt, nii ta käib. Ja mina jään nüüd siia sorteerima. Ja kui on sorteeritud, siis juba viskan need kanad. Noh, see on toitu. Kanad viskan siia tagasi. Noh, see on kukka. Ühesõnaga, see pas ütlen toitu, et tema on üks see tibu, kes tuli munast alates kõvera kaelaga. Ja ma ei täiesti kind, et ta sureb ära, aga ta on juba hästi vastu pidanud. Täiesti eluterves sööb, joob ja aga lihtsalt kael on kõver. Täiesti jabur. Aga nüüd on veel kukka, nii et kanakarjad ei lähe meil. Aga igati tubli lind olnud. Tundub kukkevais. Võt, nüüd ma sorteerin siis need kõik ära veel ja siis vaatame juba asja edasi. Nagu me siis nägime, isane võtt tagant pigistades välja vahtu, emane mitte. Et tegelikult juba lihtne vahet teha, kui niimoodi vaadata kõik ükshaaval ära. Muidugi saate selle järgi teha vahet, et kes kireb ja kes ei kire, aga noh, siis juba sattuma väga täpselt peale, et nüüd see kires on kukk, on ju. Aga kui tahad kindla peale eraldama karjad ära, siis lihtsalt võtt kätte tagurpidi ja natuke pigistad ja kohe näed ära, mis ta on. See on tõesti valgetel võtidel ju kraed ei ole ja nende smogingutel ka, et ega näo järgi väga vahet ei tee, et kas on ema on isane. Eesti põldvõtil nüüd saab kohe aru peale vaadata, et isasel on krae, emasel ei ole. Nüüd on veel lihtsam. Aga see töö ka nagu eraldad ära, isased lähevad natuke nuumale ja siis nad lähevad lihaks. Elu. Nüüd lähme korjame väikstele nunnudele oravatele käbisid. Et neil oleks tegevust, muidu neil on igav. Käbid on hea sükkane töö neile, mida nad saavad natuke vaeva näha, et oma toit kätte saad sealt käbisest. Ja terve ämbides käbis korraga ette, ma arvan, et kaks päeva ekseldamist neil julgelt. Vaata käge! Mida? Nii, nüüd korjame käbisid. Mul on siin kodu lähedal tegelikult sükkase suurem kuusek, mis on üpris pikalt läheb. Ja seega, kuna kuusepuud igal aastal ei kanna käbisid, üle aasta minu arust, keegi võib mind parandada, kui on teistmoodi, siis kuna käbisid läheb vaja ja kuuskisid on, siis me saame ikkagi igal aastasid käbisid korjata. Kõik me lähevad siis oravatele. Korjame selle ämbri täis, kui me saame, kui me leiame. Ja siis on oravatel tegevust. Sest nad tahavad tegevust kindlalt. Täna oli natuke jahedam öö. Ja sellega seoses on oravad vedanud oma pesakasti igast mingit lehti ja sammalt täis, mis on okstepealtselt korjanud. See tähendab seda, et viimane aeg on hakata ehitama oravatele pesakasti. Algupärane plaan oli mul... Oh, vaadak, kui ilus käbi. Algupärane plaan oli mul see, et ma teen pesakasti oravatele niimoodi, et saab lahti teha selle luugiga sisse piilud sinna, et kui beebid on ja saab varakult hakata poeg kätte võtma, aga sellel on üks error sellel mõttel ja see on see, et oravad ju ehitavad oma pesakasti täiesti ise täis ja vooderdavad selle pesakasti seest niimoodi ära, et ma ei näeks sinna sisse niikui nii. Seega see mõte jääb ära, tõenäoliselt tuleb ikki lihtsalt suurem pesakast, mille nad saavad ära vooderdada ja ongi kõik ja poegi saab hakata nunnutama alles siis, kui nad tulevad välja, aga nad tulevad suht varakult hakkavad seal puuris liikuma. No nii, Raju, leisid ka! Sa olid haiged, jälle jama! Oh, kus siin on käbisid! Täna on muidugi Raju abiks meil jälle, mis on alati tore. Rajuga loomade toitmine ja havastamine on alati põnev. Ta on alati oma nägemus kõikist asjadest, nagu lastel ikka. See on alati nagu kõik lahe. Huvitav, kas siin ei ela oravaid siis, sest käbid on kõik puutumata. Siin on kohe unnikutes neid. Nüüd on teine päev veel tulla, sest ma kutnud ette, et see ämbrides käbisid lastakse läbi ühe-kahe päevaga. Korjame natuke kibuvid saa marju ka. Raju ja Mirge teed pulli siin kõrval, nii et väga raske on rääkida. Aga kibuvitsa marju ka, need maitsevad neil ka väga ja muidugi on väga kasulikud.
sügisel võiks väga palju süüa anda muidugi loomadele, eriti olevatele, kes talvel õues on. Koguvad rasva natuke endale naha alla. No nii, nüüd ma olen orava puuris siin kogu selle ämbritäiega. Seda tead midagi. Esimese juba on seal oma tammed aruga juba. Nii, paneme nüüd maha selle. Kõik läheb siia ette, pole siin midagi. Saad vabalt valida. Unnikus käbisid, et neil oleks tegevust. Võt, nüüd on oravad saanud tegevust mitmeks päevaks. Võtid on sorteeritud. Ega mul täna sellest midagi muud tarkadel ei ole ka. Et selline lihtne video. Eks sügis on ja eks me siin talvel sügisel üldse sellest tõenäoliselt mõned videod tulevad lühemad, mitte nii pikad kui mõned suvised. Kindlasti tuleb tubased videosid, sest kui ilmad lähevad tõesti väga halvaks, siis ma ei saa õues filmida. Et kõik see talvinooaeg on nükkene kindlasti teistmoodi kui suvi jälle. Aga kas midagi, selles mõttes tööd on alati ja põnevust on ka alati. Aga teile muidugi suur tänu, et te jälgite, et teile meeldib, et te kommenteerite. Ja muidugi tee särk on veel saadaval, kui kellegil on huvi. Tee kas muud, õhtu käes, tee ka, olge tublid ja näeme juba järgmine kord, enja. Tšau! Ha ha ha.